Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan bia kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International hmangin thawngṭha bia kan i hrawmnak ah a donghnak bik si lai i tleice tein tutan ah chawva in sponsor tuahtu Rospar nute cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha a va chim ta ka duh i le tutan ah Daniel cauk le donghnak caan kan cawnmi chungin tlamtling lo ngai lai nain a tlangpi tein kan fian khawh nakhnga ding caah hi vial hi si lai i nihin ah Daniel dal 12nak donghnak bik kha ka rel lai i dal hra 11 12 kha kan komh lai i Dal 12nak hi kan Lai Baibal ca nih tlang kan tar piak ning in donghnak caan ti kha si si. Caang li ka van rel lai. Sihmanhsehlaw Daniel hi bia cu biathli ah chia hna law donghnak caan a phak hlan tiang cauk cu phit ko. Mi tampi cu lungdong in an um lai i dantatnak cu a rit ngaingai lai, tiah a ti. Donghnak bik caang 13 ka lan lai. Nang cu a donghnak tiangin zumh awk tlak tein um ko. Cun na thi lai i chan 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 donghnak caan ah na hmuh awk hnga kha co awkah nang cu na tho te lai, tiah a ti. A bia thluachuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak sa Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Daniel cauk le caan hmadung bik vawlei caan donghnak ti kha kan donghnak si lai i dal kua tiang kha kum sarih harsatnak kal um ning hna kan chim i kum thongkhat pennak kal um ning kha fiang tein kan chim lo nain kha kum sarih harsatnak kha Israel mi hna nih a hmadung bik kum thongkhat pennak an luh hlan te ah Pathian nih an ca velngeihnak caan ah a chiahpiakmi hna caan hmadung bik zarh hmadung bik a si ti kha kan bia i pehtlaih khawhnak hnga kha tiah khan ka dongh lai i le tuzan ah hin Daniel cauk le vawlei chan donghnak kha a tlang kan kawmnak si caah amah le a chan te tein Pathian biaceihnak kong te kha tlamtling lai lo nain a tlangpi tein van chim khawh kan zuam lai. Kha siahcun Daniel dal hranak ah hin Daniel nih vision a hmuh ṭhannak kong kha Tarkis tiva kam ah Daniel nih a hmuhmi langhnak ti si. Persia siangpahrang Cyrus a bawi kum thumnak ah Belteshazzar ti zongah a min sak a simi Daniel sinah bia pakhat kha phuan a si. Zei kong dah Pathian nih a hmuhter lengmang ti ahcun a vawlei caan donghnak kong, biaceihnak a donghnak kong, Jentail mi hna donghnak kong, Israel mi hna an donghnak ding kong tiang kha Pathian nih a hmasa bik ah Nebuchadnezzar siangpahrang mang in ai langh i pennak le uknak le zeizong vialte cungah nawl a neitu cu Pathian a si zia le cu vialte biathli a hngaltu cu Israel Pathian a sinak kha an hngalh khawhnak hnga ding caah amah Daniel nih a hmuh hlanah Nebuchadnezzar siangpahrang pa a hmuhter i cucu Daniel nih a lehpiaknak kong kan chim cang. Cu chung cun amah Daniel la la zong nih a hmuh ṭhan i a hleice in Daniel nih a hmuhmi cu anmah Israel mi hna caah Pathian nih pennak a kamhmi hna le cu pennak an cohlan ah an ton dingmi harnak le Pathian nawlbia an buarnak ruangah bia ceih an sinak vialte a ra lai dingmi donghnak pennak tiang kha amah Daniel zong a hmuhtermi kha atu dal hranak a van peh ṭhanmi a si. Hi bia cu biangai a si nain a sullam hngalh awk a har ngaingaimi bia a si. Langhnak a hmuhmi thawng khan a sullam a hun hngalh khawh. A ra lai dingmi caan kong le Pathian khuakhan le biaceihnak kong vialte kha hngalh awk a har taktakmi biathli, a sullam hngalh a har taktakmi pawl kha a si ee ti. Sihmanhsehlaw cu biathli vialte cu Pathian nih a phuan caah Daniel nih hin vawlei caan donghnak ding kong le miphun hna biaceihnak ding kong le zaruk 66 Khrih dotu pa a donghnak bik dantat le biaceih a sinak ding kong tiang kha a hmuhmi langhnak khan a hngalh khawh ee ti. Khi caan ah cun kei Daniel cu zarh thum kheng zun ngai in ka um. Kha Daniel nih a hmuhmi langhnak kha a tam tuk i khuaruahhar pipi thil ṭihnung hngalh awk a har taktakmi kha a hmuh lengmang caah cu a hmuhmi thil ruangah cun kha a taksa hrimhrim ah hin a a ruahmi thil ruangah khan zun ngai in a van timi cu Israel mi hna nih an tonmi hremnak le an ton te lai dingmi thil kong le Messiah an hlawt te nak ding tiang kha Pathian nih a hmuhter tikah Israel mi hna zun ngai in ti kha ka hin a van ṭialnak si. Holh dang ah cun zun ngai timi te kha Falam holh hna dang hna kan zoh si ahcun a hmuhmi thil ruangah khan ka dam lo ti khi si, ka zaw ti khi si mu. A taksa hrimhrim nih khan a tuar. Zarh zarh thum kheng te zun ngai in ka um. Rawl thaw paohpaoh kha ei kai sum. Sa zong ka ei lo, zu zong ka ding lo. Cun zarh thum a dih hlan cu sathau zong kha sathau zong kaa thuh lo. Thla hmasa bik thla a ni 24 nak ni ahcun tiva nganpi Tarkis kam ah cun ka dir. Cunglei ka hun zoh i mipa pakhat lamhang ṭhia puan ai eih i a tai ah Ophir sui taisawm ai sawpmi kha ka hmuh. Mah hihi Daniel nih a hmadung bik caan, caan hmadung bik a hmuh cangmi ah hin Jesuh Khrih hi ka lei Daniel dal hnihnak lei dal thumnak kan rak zohmi chung in pennak vialte a van hrawk dihtu, milempi a ke in a van nenhtu, Nebuchadnezzar nih a hmuhmi sui milempi minung kut in sak lomi lung nih a van rial dih i a pennak a dirh timi Zion lungpi Jesuh Khrih kha sunparnak le liannganhnak in a ratnak kong kha a hmuh cang caah hika i Daniel nih a hmuhmi le Biathlam ah Johan nih a hmuhmi kha sunpar liannganhnak in kan Bawipa Jesuh Khrih ai thuamnak an hmuhnak kong kha ai khat mi si. A pum cu topaz lungvar bantuk in a tleu i a hmai cu nimthlakau bantuk a ceu. A mit cu meiceu bantuk in a ceu i a ban le a ke hna cu darkheng bantuk in an cer. Cun bia a chim tikah a aw cu mupi aw thawng bantuk a si. Keimah Daniel lawnglawng nih cu langhnak cu ka hmuh. Ka pawng i a ummi hna nih cun an hmu lo. Sihmanhsehlaw ṭihnak nganpi nih khan a tlunhnawh hna i an i zukphiak dih. Keimah lawnglawng kha ka tang i hi langhnak nganpi cu ka zoh ko ti. Ka thazaang cu a um ti lo i ka hmai cu an dan tuk hringhran caah ahohmanh nih an ka hngal kho an ka hngal kho hnga lo ti. A hmuhmi thil a lianngan tukmi pawl ruangah khan atu ka chim bantukin a taksa hrimhrim ah damlonak zong nih a tlun i a van hmuh ṭhanmi liannganhnak lebang cu khuaruahhar taktak a si caah khan ka taksa zong a dang dih i keimah hmanh kha an ka hmuh an ka hngal kho hnga lo ee ti kha. A bia thawng cun a bia thawng cu ka theih tikah vulei ah ka tlu i mangcang hlan in ka um i ka bok. Chikkhat te ah khin kut pakhat nih a run ka tlaih i ka kut le ka khuk in a ka thawh. A ka thawh i Daniel, nangmah cu Pathian dawtmi na si. Dir law kan chimh laimi bia hi ngai tuah, zeicahtiah keimah cu nangmah sinah thlah ka si, tiah a ti. A ka chawnh ahcun ther lengmang in ka hung dir i, Daniel, na thinphang hlah, zeicahtiah hngalh awkah na lung na bunh ni khan le na Pathian hmaiah na pum sifah na pekmi khan na thlacamnak cu Pathian nih a theih cang i cu na thlacamnak lehnak ah cun ka ratnak hi a si, a ti kha. Hi Daniel thlacamnak te hi a donghnak zong a si caah kan i cinken peng dingmi cu Daniel nih thla a cammi hi zeidah a si tiah cun Khrihfabu kan timi velngeihnak caan i zumtu caah hin Daniel hi thla a cam lo ti kan theih dingmi si. Zeicahtiah Khrihfabu cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak lawngin a dirmi a si caah Biakam hlun ahcun cu Khrihfabu cu thuh a si rih i Khrihfabu kong kha biathli a si rih, phuan a si rih lo. Le Daniel thla a cammi kong cu zei a si ti ahcun kan chim lengmang bangin a mi Israel mi hna nih Pathian hremnak dantatnak hi caan zeizah tiang dah an in lai i zeitik ah dah an kir ṭhan te lai i Jerusalem cu remh ṭhan a si lai i zeitik ah dah kamhmi Messiah le Israel caah kamhmi pennak cu zeitik ah dah a miphun hna nih an co te lai timi kong kha hngalh duh ah Israel mi hna caah Daniel cu thla a cammi a si ti kha kan philh lo awk a si. Le cu bantuk in cuti i thla a camnak ah cun hngalh na duhmi biathli Israel mi hna ca i hngalh duh ah na pum nai hrem i rawl na ul i thla na cammi thawk khan hngalh na duhmi Israel mi hna hmailei kong le vawlei caan donghnak kong hngalh na duhmi cu na thlacam ri khan leh a si cang i cu na thlacamnak a lehnak chimh awkah cun ka ra thlah ka si ti. Sihmanhsehlaw caang 13nak Persia pennak a zohkhenhtu vancungmi nih khan ni 20 le nikhat a ka kham. Cun Persia ram ah khan keimah lawng in kaltak ka si caah vancungmi bawi bik pakhat nih khan a ka bawmh. Cun ka ratnak cu hmailei ah na mi hna caah zeidah a tlung lai ti chimh awk ah a si i hi langhnak hi hmailei kong langhnak thar a si tiah a ti kha. Hmailei kong langhnak thar timi te kha kan i chingchiah lai i dal kuanak ah khan zei tiang dah kan chim cang tiah cun dal kuanak ah khan zarh 70 chungah zarh 60 le zarh kua an hman thlunak le cu a zarh 60 le zarh kuanak ah cun Pathian chiti thuhmi Messiah an thahnak ding kong vialte a chim dih i cu hnuah atu hi a zarh sawm a karlak te ah velngeihnak caan Jentail caan atu ka chim i Khrihfabu caan ai tenh i cu hnu ah Israel mi hna nih a donghnak bik zarh 70nak an hman dingmi kong kha a chim chih caah cucu langhnak thar a si tiah a ti. Hi bia hi ka sinah a chim lioah ka lu kaa khun i biachim awk zeihmanh ka hngal lo. Cun chikkhatte ah khin mi bantuk a simi nih ka hmur kha a ka tongh. Cun ka ka kha ka hun Ka ka kha ka hun aan i ka hmai i a dir lio ah cun ka chawnh i, Bawipa, hi langhnak nih hin ka thazaang a ka lak tuk i ther loin ka um kho lo. Kei cu a Bawipa hmai i a dirmi sal bantuk ka si. Zeitindah nangmah sinah bia ka chim khawh lai? Ka thazaang a um ti lo, ka thaw zong a um ti fawn lo, tiah ka ti ee. A hmuhmi a lianngan tuk mi le hmailei kong vialte le hremnak ding kong vialte thil a hmuhmi a ngan tuk caah khan ther lo zong in a um kho lo hi. A dir zong a dir kho lo hi. Zeitindah ka hmuhmi thil ruangah hin ther lo in ka um khawh lai ee ti. Ka thaw zong kha um ti fawn lo tiah ka ti. Cun mipa bantuk a simi nih cun a ka tongh ṭhan i ka tha cu a hung tlung ṭhan. Cucaah hmuhter a duhmi, hngalhter a duhmi kha hmu kho dingin, hngal kho dingin Daniel nih a thazaang hmanh a um ti lo caah a dir hmanh a dir khawh lo lio ah a tongh ṭhan i thazaang kha a ṭhawnter ṭhan i ka thazaang cu an hong tlung ṭhan ee. Mah cu bak cun zeiti a ka thawh i Pathian nih an dawt. Cucaah na thinphang hlah, na caah zeizong vialte a ṭha dih ko lai. Na lungṭhawng ko, tiah a ti. Bia a ka chimh dih tikah ka thazaang cu an hong tlung ṭhan i ka chawn ko, Bawipa. Zeitindah thazaang na, zeicahtiah thazaang na ka pek cang, tiah a ti. Cu vialte a tak i van ton cu chim lo. A ra lai dingmi hremnak, vulei donghnak ding kong a hngalh i van hngal ṭhan ding hmanh in va vision i van hmu ṭhan ding hmanh in dawhawh Daniel nih thazaang a neih ti lo cu. Cucaah tu cu chim ko cang, ka hmuhter ko cang. Zeicahtiah nangmah nih thei kho ding, hngal kho ding in thazaang na ka pek ṭhan cang ee, ka ti ti. Cun a ka thawh i, zeicahdah na sinah ka rat na hngal maw? Biatak cauk chung i ṭialmi kha na sin i phuan awkah a si. Biathli vialte nunnak cauk biatak cauk chungah ṭialmi vialte kha na sinah phuan awkah a si. Atu cu ka va kal lai i Persia ram zohkhenhtu vancungmi kha ka va tuk lai. Cun cu hmun ah Greek ram zohkhenhtu vancungmi kha a hung chuak lai e. Khi ka lei ah na rak hmuh cangmi pennak a changchang tein pakhat hnu pakhat i a kal thliahmahmi kong kha kan hngalhter lai i a ti. Kha mah cu bak cun 12 dang ah khan ka hong lan lai i siangpahrang pakhat hnu pakhat kha an bia a ceih lai i an pennak vialte kha a hrawh lai i Cu hrawh an si khawhnak hnga ding caah siangpahrang ṭhalo an hung chuak i Pathian a nungmi Pathian kha an thangchiat i dantat awk tlak in ṭhatlonak an van tuah bak in an pennak cu pakhat hnu pakhat a rawk lai i a rawk ti lo dingmi zungzal pennak, Khrih pennak, kum thong pennak, Khrih nih a uk dingmi a rawk ti lo dingmi pennak minung kut in sak lomi pennak kong kha a donghnak bik ah kan hngalhter cang lai ee a ti. Kha khi caan dal hleihnihnak khi caan ah a nganmi vancungmi na miphun a zohkhenhtu hna Mikhael kha a hung chuak lai. Cun hi miphun nih miphun an si hramthawk in an tonmi harnak, harnak ṭhalo bik kha a tlung lai. Sihmanhsehlaw khi caan ah cun Pathian cauk chungah an min khumh a simi na mi hna cu an luat lai ee kha. Kum sarih harsa ka chim cang. Vulei donghka te, vulei thawkka in vulei caan dongh tiang a um bal rih lomi, a um zong a um ṭhan ti lo dingmi hremnak Pathian thinhunnak kha vulei ah hin a tlung cang lai cu. Vulei pi hi bia a ceih cang lai cu. Kha caah biaceihnak kong te te hna hi amah le a chang te tein kan hngalh lo ahcun kan buai dih tawn. Eden dum ah Pathian nih Evi le Adam nih Pathian nawl an buar caah bia a ceih hna i Adam sinah nangmah ruangah vawlei hi chiatserh a si a ti i Adam chan in mi vialte kha chiatserh dih kan si. Judah um lo Jentail ti um rih lo. Adam ah hrinmi vialte sual man thihnak nih kan uk dih. Cu sual man thihnak chungin a kan khamhtu dingah Pathian nih Jesuh Khrih chuahnak ding caah Israel mi hna cu a thim hna i a kawh hna. Israel mi hna cu a thim hna i a kawh hna i a hruai hna tikah ram kan pek lai, miphun nganpi ah kan ser lai, na min kan thanter lai, thluachuah kan pek lai, tefa na tefa kan pek lai, na tefa hmang in miphun kip nih thluachuahnak an co lai tiah Abraham sinah bia a rak kam i cu Abraham hrinsor vialte cu Pathian thimmi miphun Israel mi an hung i cang. Kan theih dih. Le cu Israel mi hna cu Moses sinah kum 400 sal an tannak in a hruai hna i ramcar an um lio ah Moses sinah nawlbia kha tlamtling khitkhet in a pek i cu nawlbia a zul lomi Israel mi paoh cu nawlbia ning khan biaceih an si. Zei nawlbia ning in? Sinai tlang cung pekmi nawlbia ning in. Jentail mi kha Sinai tlang cung pekmi nawlbia ning in biaceih an si lo ti kan theih dingmi a si. Kan fiang khawhnak hnga ding caah Egypt mi hruaichuah an sinak hnga ding caah Pathian nih Faro siangpahrang le a miphun hna sinah dantatnak a tuahmi kha bia a ceihmi kha Sinai tlang nawlbia he ai sai lo. Ka van chim duhmi cu cu bantukin Pathian nih bia a ceih tikah ramcar lio ah bia a ceihmi hna cu Pathian a hniksak i Pathian nawl a buarmi vialte kha ramcar bak ah biaceih an si i Kanaan ram ah lut loin an thi dih ko. Asile Kanaan ram a lutmi hna ca biaceihnak teh Kanaan ram nan va luh tikah Kanaan ram nan phak tikah Pathian nawlbia kha nan biakam kha nan let lai lo i milem nan bia hrimhrim lai lo tiah Pathian nih a ti hna. Cu a timi hna cu nan ngaih lo i ka nawlbia kha nan zulh lo i Sabbath kha nan buar ahcun ha bia kan ceih ṭhan hna lai cu a ti caah atu Daniel cauk cun kan cawn lengmangmi Leviticus 25 26 hna kan zoh ahcun 26 chungah zeidah kan hmuh? Zarh Sabbath si loin kum Sabbath kum ruk chung loram nan ṭuan lai i a kum sarihnak nan loram nih Sabbath kha a ulh ve lai. Cu nan ulh lo ahcun ramdang ah sal nan tang ṭhan lai, loram nan nei nan ṭuan kho lai lo tiah Pathian nih a rak chimhmi hna kha zarh Sabbath si loin kum Sabbath kha an buar caah atu Babylon ah kum 70 an tannak zong hi a ngaingai ti ahcun zarh Sabbath an buar caah si loin kum Sabbath an buar zat te bak kha. Kum sarih ah kum khat Sabbath an buarmi lengmang he ai het bak in kum 70 sal a tanter hna ti kha fiang tein kan hngalh. Le cu bantukin Pathian nih biaceihnak tete hi Jentail biaceihnak a um, Israel biaceihnak a um. Cucu Jesuh nih Matthai a chim tik zongah miphun biaceihnak a ti lengmang cu. Zei ruangah dah miphun biaceihnak a ti ti ahcun vulei biaceihnak a ti lo cu. Vulei biaceihnak a ti ahcun zei miphun vialte nih tel dih. Miphun biaceihnak timi cu Jentail biaceihnak maw, Israel biaceihnak maw, miphun pakhat kha Pathian nih bia a ceihnak hnga ding kong a chim tikah miphun biaceihnak ti hi Jesuh zong nih a hman tawnmi biafang te si ti kha van chim ṭhan ta ka duh. Le cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jesuh Khrih ahcun Jesuh nih zeiti? Vulei biaceih ning cu hitin si lai. Aw, miphun cu ti lo cu vulei biaceih ning. Vulei sual biaceih ning cu hitin a si lai. Mi fapa a zummi vialte cu sual biaceihnak an ning ti lai lo. Zeicahtiah thihnak in zungzal nunnak ah khan an lan cang ee, a ti. Sihmanhsehlaw Jentail zaruk 66 a zultu biaceihnak ding a um. Amah zaruk 66 biaceih a neitu Satan biaceihnak ding a um. Jesuh Khrih an rak cohlan lo ruang i Israel mi hna miphun biaceihnak ding a um. Ha. Mah cucu atu i ka chimmi Israel mi hna zong Jesuh Khrih pek an si. Sihmanhsehlaw vailam ah an khenh chih ṭhan i Pilate bak nih zohhmanh u nan siangpahrang hi a ti lio ah siangpahrang kan nei lo Caesar dah ti lo cu siangpahrang kan nei lo ti an au hnawh ko. Le Jesuh nih Pathian chiatserh dantatnak in nan luat khawh nakhnga ding caah a ti. Zei bia dah a cah tawn hna? Chiatserh in bia i kam hlah u. Chiatserh in bia nan i kam ahcun a ti cu. Chiatserh in bia nan i kam ahcun a ti. Cu nan biakamnak cu nan tuah lo ahcun a ti cu. Nan cungah chiatserhnak a tlung lai. Cu biakamnak cu nan tuah lo ahcun, nan zulh lo ahcun, chia nan i serh ning tein nan cungah chiatserhnak a tlun lai caah hlan ahcun kha chiatserh biakamnak nan tuah tikah nan zulh lai ti an ti hna. Hihi kan chimh hna, biakinn chal in chiatserh biakam tuah ti hlah u. Biakinn cu Pathian umnak a si. Jerusalem khua chal in chiatserh nan bia kam ti hlah u. Pathian khualipi a si. Nan samphang phang khat zong chal in bia chiatserh bia kam ti hlah u. Nan dum in nan ranter kho lo. Cuti i a ti cuahmah hna bu cun Jesuh thisen bak in chiat an i serh ko ee. Pilate nih sualnak a nei lomi hi pa thisen hi a ti. Ka cungah a mawh zeihmanh tlung hlah seh law tiah a ti lio ah Judah mi hna nih zei an ti? Kha pa thisen kha zeihmanh ah kan rel lo. Kanmah le kan techin fapar cungah tlung seh a ti ṭhan caah cu chiat an i serh ruang bak ah ni donghnak biaceihnak si lo vulei bak zongah AD 30 ah Jesuh an khenh chih lio ah AD 70 ah An i bochan tukmi, an i uanthlar tukmi an biakinn pi cu Jesuh nih a lung pakhat te hmanh hi amah umnak i a um lo caan kha a phan lai e tiah a rak chim chungmi cu a tling ciammam i AD 70 ah an Jerusalem pi cu a rawk ṭhan i an biakinn pi zong cu hrawh a si ṭhan i ram nei loin an vak an vak i vulei bak ah Pathian thimmi miphun nih ram ṭhiṭha zong nei loin an zaam i Hitler pakhat lawng hmanh nih million paruk a thah hna i atu an umnak an ram khi thongkhat le zakua le sawmli le pariat pakua an vai hmuh chommi te khi si. Khi ram te khi Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram e nun duhdim hmuhnak ram a timi khi atu i an ummi tia le atu i an sining te khi si lo cu. Mah cu dawhawh vulei bak ah Israel mi hna an kir ṭhan tikah an co ṭhan te lai cu timi kha si kha. Le mah cu bak cun miphun biaceihnak te hna kan i fian a hau i lan rih lai. Cucaah velngeihnak chara ummi Khrihfabu tulio holh in kan chim ahcun mi piangthar kan ti lai cu. Jesuh Khrih chungah a ummi vialte kha cu a ti. Jesuh Khrih chan ah a ummi vialte kha cu a ti. Sual biaceihnak ing ti loin zungzal nunnak ah an lan cang. Asinain Jentail zum lotu biaceihnak Israel mi nih Jesuh nihin ni tiang an hlawt ruang i biaceihnak an inn ṭhan te dingmi vialte kha Daniel sinah phuan in a ummi cu si. Caang hnihnak, dal 12 caang hnihnak, leidip chungah a itmi hna lakin tampi cu an hung i ṭhang lai. A cheu cu zungzal nunnak chungah an hung i hlau lai i a cheu cu zungzal huatnak le ningzahnak chungah an hun i hlau lai. Vawlei semka tein Pathian zum lo bu na thimi hna an hung i hlau ve lai. Vawlei semka tein Pathian zum bu te na thimi hna an hung i hlau ve lai. Zungzal nunnak ah lut mi um lai. Hell ah a kal dingmi a hung i hlaumi hna kha an um ve lai e. Hruaitu fim hna cu van arfi ceu bantuk in an ceu lai i lam dingah mi zapi a hruaitu hna cu zungzal in zungzal tiang arfi bantuk an si lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu hna nih Jesuh Khrih min ṭanh ruangah Martar i a rak thimi hna vialte, Biakam Hlun mithiang vialte hna hmanh kha thlarau in si lo, van lei taksa in, a sunparmi taksa in an hong thawh ṭhan cio tikah a cheu zungzal nunnak ah lut dingin ai hlaumi an um lai i a cheu zungzal huatnak ah hremhmun ah kal dingin ai hlaumi hna an um cang lai ee a timi si. Donghnak bik kong. Sihmanhsehlaw Daniel a ti, hi bia cu biathli ah chia hna law atu caan ah a phan chom ding a si lo caah khi donghnak bik caan tiang a phan dingmi a si caah hi cu biathli ah chia hna law donghnak caan a phak hlan tiang cauk cu phit ko. Hi vialte cauk chung i biathli vialte hi dawhaw biathlam ah khan phuan a si cu. Johan nih a hmuh ṭhan cu biathlam ah. Cucaah biathlam khi a ngaingai te tiah cun biathli vialte ai thupmi vialte phuannak a si caah biaphuan ti ding si. Kan Lai Baibal ahcun biathlam a ti caah a thlam in kan ruah peng le zeihmanh ah kan rel lonak si cu. Falam holh ah thupuan ti si, Mirang holh ah revelation ti si. Ai thupmi biathli vialte, khuh a rak simi vialte hon dihnak, kau dihnak, biathli vialte hngalh dihnak a si caah biaphuan ti awk si. Le Daniel chan ah khan cu vialte donghnak kong hna cu hmailei ah a ra dingmi donghnak caan a phak hlan tiang cauk cu phit ko. Mi tampi cu lungdong in an um lai i dantatnak a rit ngaingai lai tiah a ti. Le cu tikah atu ka chim cangmi Khrihfabu kha a lak hnu ah cun vawlei ah zeidah tang lai? Jentail zumlotu le Judah mi an tang lai i Khrihfabu velngeihnak caan lawnglawng ah hin Judah um lo, Jentail um lo. Pathian thimmi miphun um lo, thim lomi mi miphun um lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu lawnglawng ah Jesuh Khrih lawnglawng ah Judah um lo, Jentail um lo, velngeihnak caan lawnglawng ah. Velngeihnak caan a dih bak cun Judah an um lai i Jentail an um lai caah an pahnih tein biaceihnak an ing lai. Le cu Israel mi hna kha vawlei ro a kap hna caah atu ka chim lengmang mi an kir ṭhan khawhnak hnga ding caah Pathian sinah an kir khawhnak hnga ding caah kum sarih harsatnak kan timi hmanh cu anmah Israel mi hna Pathian lei ah an kir ṭhan khawhnak hnga ding caah velngeihnak caah Pathian nih a chiahpiakmi hna caan hmadung bik a si. Kum thum le cheu chungah an kir khawhnak hnga ding caah cu nu i kum thum le cheu lebang cu Jentail zum lotu, Pathian zeihmanh ah a rel lotu, zaruk 66 Khrih dotu pa ṭhiotu fihnung a zultu hna hremnak a si lai caah vulei semka in a um bal lomi nganfahnak, vulei semka in a um bal lomi hremnak kha Cu vialte hremnak cu vulei semka in a um bal lomi hremnak le a um zong a um ti lo dingmi sual biaceihnak zungzal hell ram si lo vulei bak ah biaceihnak a tlung dingmi kha a si e ti. Canganak. Cun keimah Daniel nih khua ka hei zoh i Midang pahnih an dir ko kha ka hmuh hna. Pakhat cu tiva hi tilei kam ah a dir i a dang pakhat cu tiva khatlei kam ah a dir. Cun pakhat nih cun puan hmangṭhia aa aih i tiva a hna lei deuh ah a ummi pa cu a hei chawnh i, Hi hmelchunhnak hna hi an donghnak tiangah zei can dah a rauh rih lai tiah a hal kha. Hi hmelchunhnak hmuhsaknak a ra lai dingmi thil vialte Pathian thinhunnak seh, Israel sunparnak seh, zumtu kan sunparnak seh, vawlei caan donghnak ding kong vialte, hi vialte langhnak hmuhmi vialte hi zeitik caan dah a rauh lai i zeitik tiang dah a rauh lai i hmelchunhnak hna hi an dongh tiangah zei can dah a rauh lai tiah a hal e ti. Caang sarihnak puan hmangṭhia ai eihmi nih cun a kehlei kut le a orhlei kut kha van lei ah a hler hna i caan khat, caan hnih le caan cheu chung a si lai. Hi, hi, hi biafang te hi kan i chingchiah awk a si. Caan khat, caan hnih le caan cheu chung. Hihi biathlam ah ṭha tein a chim ṭhan i caan khat ti cu kum khat, caan hnih cu kum hnih, caan cheu cu kum cheu. Cucaah caan hnih, caan khat, caan cheu fonh cu kum thum le a cheu kha hi ka chim lengmang mi si. Le mah hi caan hnih, caan khat, caan cheu timi hi khoika dah kan hmuh ṭhan lai tiah cu atu ka chim bantukin hi vialte biathli vialte phuannak biathlam dal 12nak ah khan kan hmuh biathlam dal hranak te hna dal 12nak te hna khan kan hmuh ṭhan lai i dal 20 le dal hnihnak te hna ah khan ṭha tein kan hmuh ṭhan mi si. Ka van chim duhmi cu caan khat, caan hnih le caan cheu, kum thum le cheu kha mu. Cucu biathlam ah a chim ṭhan tikah ka chim cang bantukin ani in a chim ahcun Judah calendar in a chim caah kum thum le cheu chimnak caah ni thong khat le ni 200 le ni 60 ti a thla in kan chim ahcun thla 40 cucu a kum cun kum thum le cheu kha a si ee. Cucaah Pathian nih a hmelchunhmi hna, Pathian thinhunnak in an luat i kum thong ah a lut dingmi hna an cal ah Pathian nih hmek a chunh dih hna bak cun vulei semka in a um bal lomi hremnak Pathian thinhunnak kha biathlam i hremnak vialte kha caan nih kan pek si le biathlam kong hi chim khawh zong kan zuam te lai i vulei serkan a um bal ti lomi hremnak kha pakhat hnu pakhat a hong tla thluahmah lai i cu vialte Pathian thinhunnak hremnak caan ah cun zei a ti? Thihnak hmanh kha an kawl lai nain thihnak hmanh an hmu ti lai lo i a ti. Zeicaah thihnak nih khan a zamtak hna lai i maw lungpi van ka nenh ko, maw thingpi van ka nenh ko an ti lai ti. Maw tlang hna van ka chimh hnawh u, Pathian thinhunnak chung hin ahodah ai thup kho lai a zam kho lai tiah an ti len lai nain thihnak hmanh kha an hmu ti lai lo ee. Kha cucu zeitik tiang dah si lai ti an ka ti tikah caan khat, caan hnih le caan cheu chung a si lai ee tiah a chim ee a ti. Caan khat, caan hnih le caan cheu chung a si lai. Mithiang mi hna a hremtu hna kha a donghnak caan a phak ve tikah hi thil vialte cu an donghnak an phan ve lai kha. Tiah zungzal a nungmi Pathian min chal in chiat a ser kha ka theih. Cucaah Khrih dotu pa ṭhio tu fihnung zaruk le 66 van in Pathian a doh i vawlei ah an thlak hnuah Pathian nih amah muisam keng in a sermi minung a hleng i Eden dum i vancung pennak dirh ding i Pathian tinhmi vialte a hrawk dihtu. Cu Pathian tinhmi Pathian nih vawlei ah dirh dingin Israel mi hna a thim i a thimmi Israel mi hna sal ah a tla i a hrem zungzaltu hna vawlei semka in Pathian a doh zungzaltu pa kha a donghnak caan a phak i tlaih a si ve i zungzal hrem hmun ah pek a si tiang kha hremnak cu um ve lai ee. A chimmi cu ka theih, sihmanhsehlaw a sullam ka hngal lo. Cucaah ka thawh i, Bawipa, hi thil vialte hna hi zeitindah an dongh lai, tiah ka ti. Hi vialte thil nai Bawipa, zeitik ah dah an dongh lai, tiah ka hal chih ti. Ka hal chih tikah cun a ka leh i, Daniel, va kal ko, zeicahtiah hi bia hna cu donghnak caan a phak hlan tiang biathli le biathup biathup ah chiah awk an si. A dihlak in na hngal kho rih lai lo. Vulei caan donghnak ding kong tiang a si i ti. Daniel va kal ko. Hi thil vialte hna cu biathli le biathup ah chiah awk an si. Mi tampi cu an i thenh lai i an thiang lai. Var virver in an um lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna nih cun an hngal lai lo i ṭhatlonak kha an tuah lengmang ko lai ee. A ngaingai tiah hi Israel mi remh ṭhan caan, Israel mi Pathian sinah an kir ṭhan lai i Israel mi thei an tlai te tikah cun a ti cu. Cu tikah Messiah ruangah he tiah zaruk 66 nih ti cawk lo in a thah hna lai i cu vialte hna cu thianghlim tein an i chia i cucu Johan nih a hmuh ṭhanmi chungah hi mi hna hi mi zeidah an si tiah ka hal. Kei nih ka hngal lo Bawipa, nangmah nih na hngalh ka ti. Hi mi hna hi hremnak fakpi kha kum harsatnak mu hremnak fakpi an tuar hnu ah an puan cu tuufano thisen ah an thuk an thuh i ai thurhhnawmh lomi hna an si tiah an ka ti a timi kha si cu. Cucaah milem biaknak ah zaruk 66 biaknak ah ṭhiatu fihnung a zul ve lomi hna kha thianghlim tein an um ee a ti. A cheu cu an hngal lo he tiah an i thurhhnawmh ko ee ti. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna nih cun an hngal lai lo i ṭhatlonak kha an tuah lengmang ko lai. Hruaitu fim hna lawng nih khan an hngalh lai. Nifate in pekchanh tawnmi raithawinak kha an ngol i cucu ṭhiotu fihnung kha an bunh thawk in mi 1290 a rau lai. Kha ṭhio tufi nung milem bak kha an bunh i Pathian ka si ka bia u tiah an ti ni in ni 1335 a dih tiang Zumhawktlak tein a ummi hna cu thluachuakmi an si. Nang cu a donghnak tiang in zumhawktlak tein um ko. Cun na thi lai i kha nang cu zumhawktlak tein um law Pathian zumbu tein na thi lai ti. Cu vialte hremnak cu na tong lai lo, na thi lai. Sihmanhsehlaw zumhawktlak tein na um man ah Vawlei caan donghnak bik mithi vialte Khrih zumbu tein a thimi hna an thawh ṭhan tikah nang zong na tho ṭhan te lai i sunparnak ah cun na lut te lai e an ka ti ti. Nang cu a dongh tiang in zumh-awk tlak tein um ko. Cun na thi lai i chan donghnak caan ah na hmuh awk hnga kha co awkah nang cu na tho te lai tiah an ka ti. Cucu vawlei caan donghnak cu si ti. Le cucaah tawinak tein ka chim lai i mithi thawhṭhannak le sual biaceihnak zong hi amah le a chan te tein tampi a um. Kan fian khawhnak hnga ding caah biakam hlun i Pathian zumbui a rak thimi hna kha Jesuh Khrih a thih ni ah khan thlaankhar ai ong i an tho ṭhan tiah Baibal ah kan hmuh kha mu. Cu hnu ah Khrihfa bu Jesuh a zum i a thimi vialte kha mithiang hlimlawr ni ah mithiang a lak ni ah anmah le an thlan cio khan an tho ve tiah kan hmuh ṭhan kha mu. Cu lawng si rih hlah e. Mithiang lawr hnu ah kha kum sarih harsatnak ah a lut i Jesuh cu Messiah a si ti ah a cohlang i zaruk 66 nih a thahmi hna ti cawk lo hna thlarau kha atu ka chimmi a donghnak bik minadung bik thawhṭhannak thawhṭhannak hmadung bik ah an tho ṭhan ve ti kha cu hnu lawngah cun nunnak cauk khan kau cu. Cu bantuk in biaceihnak zong Israel mi hna biaceihnak, biakam hlun biaceihnak a um. A nawlbia an ngaih lo ahcun sal ah a tanter hna. An i ngaihchih ahcun an kir ṭhan. Cu hnuah Jesuh Khrih a ra. Jesuh Khrih chan ah zei? Sual biaceih ning cu tihin a si cang. Cuarpar tan le tan lo si ti lo, Sabbath ul le ul lo si ti lo, Jesuh a zummi paoh cu sual biaceihnak an ing lo. Jesuh a zum lomi paoh cu sual phawt an si tiah Jesuh chan biaceih ning fiang tein kan hmuh. Nihin ni ah zumhnak a neimi paoh cu thiam coter kan si. Zumhnak a nei lomi paoh cu thiam lo coter an si i a ngaingai ti ahcun kan thih le cangka in biaceih a um lo. Na thih hlan ka thih hlan ah van a kai ding le kai lo ding, Khrih thlarau a neimi le nei lomi, zumhnak a neimi le nei lomi tham cu kan thih hlan hrimhrim hin pei fiang tein cunglei nih an kan hngalh ko cang cu ti zong kha van chim ṭhan ta ka duh rih. Cu ti si ahcun zei biaceihnak dah um dih? Zumtu nih kan pianthar hnu ah nifatin te kan tuahmi hi a chia kan tuahmi siseh, a ṭha kan tuahmi siseh, nifatin te hi sual bia ceih kan si ti kha kan philh lo awk a si. Cu hnu ah zeidah um rih hoi? Vawlei kan nun lio ah kan tuah kan ṭuan bang in ṭuan man laksawng biaceihnak te kha um zumtu caah. Cucaah biaceihnak phun tampi a um. Ṭuan man laksawng biaceihnak a um kha. Cu hnuah zeidah um rih? Vawlei bak ah atu ka chimmi Israel mi hna nih Jesuh zei an rak rel lo i vailam i an tah ruang le an zumhnak an tluktak ruangah nihin ni ah vawlei bak ah Pathian nih an bia a ceih ṭhan hna lai i a hrem ṭhan hna lai i cu hnuah an kir ṭhan te lai nak ding kong. Cun Jentail Pathian a bia lo a hngal lomi hna zaruk 66 a zulmi hna vawlei ser hram thawk tein A um bal lomi harnak hremnak in Pathian nih vawleipi bia a ceih lai. Cu hnuah a donghnak bik zumlotu vialte thawhṭhannak, a donghnak bik ṭhutden rang biaceihnak hnu ah zungzal hrem hmun i a kal dingmi an kal lai i zungzal vanram ah a kal dingmi vulei thar van thar zungzal a hmunmi chungah khan kan lut te lai e. Cucu Pathian nih Daniel cauk chungin a ra lai dingmi kong thil vulei caan donghnak a kan hngalhter tawk cu si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Amen.